Fogata. Ya tiraron el agua. Amada, ¿qué estás haciendo hoy? We're doing s'mores. We're doing s'mores and I just filled water. Now my shoes are wet. Just this one except this one. It feels like this side is wet and this side's just dry. ¿Quieres presentar a tus primas? Yeah. So this is my cousin, big cousin, Christina. She's Voltee. She's 8 years old. So, and Christina's always like that when we do videos with her. And if you want, you can meet his dad. And he just did that fire when we just came. Agarra un micrófono. And this is my dad over here. You didn't meet him. He has a lot of money. And this is my little cousin. Mia. Marshmallow! It turned black! ¿Eso ya se te quemó? Little cousin. Oh, my God. Mia. Her name is Mia. Mia. She likes sports, and if you want, her mom is inside the house, and then now this is yummy. ¿Y aquella señora quién es? Tía, La favorita, ¿eh? La favorita. mi tía. La dueña. La dueña. Ay, mi tía. Y ella es mi hermana. Cristina. She's the parent. She's the mom of those two. Okay, thank you for presentation. Bye. ¿Cómo le va a decir bye? This is my phone. Okay, present your phone talking. Jackie, Navidad. Tabo. Voy a poner mi palo ahí. Estamos en la fogata. Cristina ya quemó 4 bombones. No se ha comido ninguno. Y no se ha comido ninguno, nomás los tira ahí. No, estos no son míos. Tan cerca de ti, son tuyos. Yo más sería una. Cristina, son los otros 4 ahí. No. El papá nunca pudo quebrar ese tronco, pero bueno, nomás lo mayugó. Liz, bien atenta a la fogata. No, sí. Yo sí, mami. Claramente. Of course. Mía, bien volada. Promoting Doritos. And no, they're not paying me to do this. Ahí viene la niña Belén. Por favor. What do you say? Don't look at me. Ah, pues no se ponga enfrente, pues. No way. You just ate one like 5 minutes ago. Oh. They got those. ¿Tú le presentaste a tu sobrino ayer en la piñata? ¿Quieres grabar? Bueno, esa es la fogata que nos invitó Vianey. Bien. Falta el café. Le traje las galletas, falta el café. Bueno. Diga hola. Hola. ¿Ya nomás hola? Chavo. Cómetelo pues.